Haluu, MakeupPackimut tikilluaritsi. Uani videomi sammisassaraara akulerussuussineq. Qangami Facebookikkut apersuigama amerlanersaat toqqaasimammata akulerussuussineq immiussissagiga, tassa imaappoq bronzerilernermi, singorsarnermi, isinut qalipannermi qanoq akulerussuussisarnersunga takutilaannguassaravara uani videomi. Makeupimut aallarterlaarluni pisariaqartinnartarami taamatut kalaallisuuni imatut peqartorsuunngimmat ullumikkut taanna immiutilaannguassavara, aallartiinnariarutta. I love you so much. Bye, Naki. Bye, Naki. Bye. Bye. Allamukalapunga. Pusi. Aamma Anni. Qulaalerpusi ila. Bye. Bye. I love you. Love you too. Bye. Bye. Uduakkuapalaarlak. Bye, Naki. Anna, bye, Naki. Bye. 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 Pulahaatutunga. Suu. Ullumikkut akulerussuussinermut tunnganerooriarmat qallukka, foundation, concealer aammattaarlu loose face powderinik settereerpakka tamaasa. Taava bronzerimut, singorsaammut aammattaarlu isinut qalipannermut saattariaannanngorpugut. Isima pinnginnerani bronzeri singorsaatillu peqqaartuaannaavippakka, tassa makeup rutiniga taamaaginnarpoq, takutilaannguassavakkalu qanoq iliortarnerlugu. Aallaqqaammut bronzereriaruma una atussavara Misslyniminngaanneersoq Beach Please Bronzing and Contouring Powder, qalipaataata atia Holiday Hooray. Børsterlu atussavara Morpheminngaanneersoq suleqatigalugu Jaclyn Hill, normua JH02 imaattuuvoq. Bronzerissutigalugu uanga iluarisorujussuuara tassungalu nippusimasorujussuugallarlunga. Aallaqqaammut imannak tigusilaannguariaruma taavalu sinneruttua imannak piialaannguarlugu. Annertulaarnianngilarput bronzerilernerput, kisianni annikitsunnguamik ilaqqillattaarlugu bronzerillattaassaagut, tassa imaappoq kiinarput ilusilersulaannguassavarput, makkua suu ersarissaannassavagut kiinnatta ilusai. Maanngaanniit aallarteqqaartuaannarpunga. Maanngaanniit taava maanga isima ataatungaanut maanga tamaanga unittarpunga. Tigusilaannguaannarluni bronzeri ersarilereertarami, taamaammat annikitsukkaarluni pitsaanerpaarpaavoq. Bronzeri imaluunniit una børsteq maanga ammoorpallaarnaveersaassagama, eqqumiilaartorujussuussagami ilaa maanga bronzerileraluaruma, uanga kiinnannut tulluarunnaassagami, taamaammat manna taamaallaat bronzerilissavara. Taamaaseriarlungalu sinneruttua maanga ingerlatilaannguarlugu. Annikitsuararsuarmillu manna saanitta ilusaa ilaarlugu bronzerililaannguassavara aammattaarlu tassa inissisimaffia, formia ersarissalaannguarlugu. Loose face powderinik settereernermi imanna piialaannguartarakkit pulveri sinneruttui. Taava una annikitsunnguamik børsteq pulvereqalaannguarpoq, tassa loose face powdereqalaannguarpoq. Taassuminnga bronzerilerfiga akulerussuuteqqilaannguassavara. Una iliuuseriaaseq aamma pitsaasorujorujussuuvoq singorsaat bronzererluunniit. Annertunaarsimatillugu annikillisalaarusukkaanni taamatut børstimik tigusilluni powdereqalaannguartumik. Taavalu aamma taamatut bronzerilerfik singorsarfilluunniit akulerussuuteqqilaannguarlugu. Annikillisarpoq ingerlaannaq, malunnartorujussuusarpoq akulerussuulluaqqanerusoq aammattaarlu ersarissusaa annikillilaannguaqqasoq. Bronzerilik taavalu bronzereqanngitsoq. Kisianni foundation stickimik bronzerililaarnikuuvunga, contourilaarnikuuvunga, Amiga imaluunniit foundation settinginnerani. Malunnalaannguarpoq kisianni takutikkusulaaginnarpara kiinnama formia uani ersarinnerusoq uanilu kipparinnerulaannguarpoq. Bronzerimik kiinara tamakkereeriarakku maannakkut singorsaammut ingerlariarutta isinnut qalipaatit atugassakka takorluukannereerpakka qanoq ittuussanersut, taamaammat ullumikkut singorsaatitut ukua atorusuppakka, tassaappullu nalunngereersuarisi takoqattaareerpasi Jouer Cosmeticsiminngaanneersut Adore Blush Duo. Taava una atulaannguassavara. Børsterlu atussavara BH Cosmeticsiminngaanneersoq. Børst setininngaanneersuuvoq una, taavalu normorivaa 1. Iluartorujussuuvoq qituttunnguullunilu ukua nujaasartai. Singorsaatileraangama maanga tarnutikkajuttarpakka. Taavalu bronzerilerfinnut akulerussuutiutigilaannguarlugit. Aammattaarlu manna annikitsuararsuarmik ilannguttarpara. Tassa nalinginnaasumik singoraangatta uani taamaallaat singoqqaneq ajoratta aammattaarlu maani kiinarput singoqqanera ersarittartorujussuummat taakkua ilanngullugit singorsalaannguassavakka, takuteriarukku. Aallaqqaammut maani aallarteriaruma qungujukkaangatta aajukua ulussagut iipilitut taasartagaat qallunaatut tuluttullu ilaa. Imaasiorujussuassanngilanga, tassa børsti naqeqqassanngilara aammattaarlu ammalortuliunngikkallalaassagama. Aallaqqaammut børsti aminnut patittalaannguassavara imaluunniit ulussannut. Taavalu maanngaanniit ulussanniit bronzerilerfinnut akulerussuukkiartuaarusaarlugu. Børsti singorsaammik ilaqqinngilara, sinneruttuali maanga tarnussuuppara aammattaarlu maanga annikitsunnguamik qaamap nalaanut ingerlatilaannguarlugu børsti. Makeupilerneri tamaavisa singorsareernermi bronzerilereernermi børsti tigoqqittuaannarpara. Taavalu sivikitsuararannguamik annikitsunnguamillu imannak aqqusaaqqilaannguarlugu. Annertunngilaq. Suu, kiinara pereeriarakku pauserallassaanga, tassa unitsikkallalaassavara isinnullu ingerlaqqillunga. Kisianni loose face powderiningaasimannaartara bakilaannguassavara, tassa imaappoq bronzerilerfiga singorsarfigalu torersalaannguassavara. Imaasigaangatta takusinnaavarput linea uaniittoq titarneq. Tassa ulussatsinniit ammut saanitta inissisimaffia ersarissisarpoq, taanna torersalaannguassavara. Soorunami ilissi taanna minikutsoorsinnaavarsi, kisianni tassa makeup routininni taanna ilaareerami pisariaqarunanngikkaluarpoq, kisianni ilanngukkusuttarpara tamanna. Isinut qalipaleratta foundationereerlutalu concealerilereeratta aammattaarlu loose face powderinik settereeratsigu annikitsunnguamik maanga loose face powderinik inissiilaannguassaagut, taava isinut qalipaatit nakkaagaluarpata ukua loose face powderit annassinnaaniassagamikku, tassa tamaani titarninitsitinnginniassagatta. Assiliivik qanillisalaannguarpara takusinnaalluarniassagassiuk qanoq iliornersunga. Børstini blenderuterparpassuit assigiinngitsorparpassuupput. Una oqaatigiinnerani soorlu ukua assersuutigigaanni MAC-ini assigiinngitsuni blenderutit isikkui assigiinngitsorparpassuupput. Arlaalluunniit uanga isumannik atorsinnaavakka ilikkarluareeriaraanni qanoq akulerussuussissanerlunga. Taava aamma soorunami isi formi aammattaarlu angissusai assigiinngitsorujorujussuugamik. Taavalu aamma pisariaqartitaat børstini assigiinngitsorpassuullutik. Taamaammat illit ilinnut naammattoq aammattaarlu iluarunartitat atuinnassavat, kisianni ullumikkut immaqa una Morpheminngaanneersoq R37 atussavara. Una børsti annikitsunnguamik imaattuuvoq, ammaloqqissaanngilaq, taanna atulaannguassavara. Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Soft Glam Eyeshadow Palette atussavara. Nalunngilarsi qalipaatigissunik sanajuaannartunga, kisianni ulluinnarpalaartuni sanassagaangama aammalu illoqarfiliassagaangama qalipaatigissunik atorneq ajorpunga. Taamaammat takutilaannguassavara ulluinnarni pikigaangama qanoq akulerussuussisarnersoq. Qalipaat qaamaneq aallaqqaasiuttuaannarpara taavalu maanga tarnussuullugu. Takusinnaavarsi uikkaangama aajuna isima peqittarfia nalinginnaasoq. Kisianni tamaanga tarnussuukkaluarukkit qalipaatit uillungalu iluamik nuisajunnanngimmata taava qummuulaannguartarpakka maangalu saanima aallartiffiata tungaanut tarnussuullugit. Takusinnaavarsi aana peqittarfia kisiannili aamma manna saanima aallartiffia. Taava tamatuma nalaanut qalipaat qaamaneq aallaqqaasiutigilaannguassavara. Una atoriarukku, naa, ateqarporlu Orange Soda. Taamatut aasiit tigusiffigilaannguariarlugu imannak patittalaannguaqqaassavara qalipaatillu maanga nakkaasussaarlugit annikillisalaannguarlugit. Isima naaffiata tungaaninngaanniit aallarteqqaariaruma titarnilioqqaalaannguassaanga taavalu sinneruttua maanga isima aallartiffiata tungaanut tarnussuullugu. Takusinnaavarsi qalipaat ersilaannguarpoq, kisianni tassa tassanngaannarujussuaq qalipaamik ersarittumik tarnusserusunnginnama, taamaammat annikitsukkaarlugit tarnussillattaassaanga. Ilaqqilaannguassavara børstiminngaanniit qalipaamik tiguseqqilaannguassaanga taavalu qalipaat annikitsunnguamik arriitsumillu ersarissarujoorlugu. Malugisinnaavarsi isima naaffiata tungaaniittoq tarnussuuffiginerugiga aatsaallu kingusinnaaq maanga isima aallartiffiata tungaanut børsteq ingerlateruusaarlugu. Taamatullu annikitsukkaarpakka una peqqutaavoq. Aallarteqqaaramamiik una ilinniarfigingaatsiarnikuuara. Imanna tigusivallaartoorlunga qalipaammik aammalu isinut qalipakkaangama qalipaatit maanga ilai pisarnikuugamik taavalu peeruminaattorujussuusarlutik, tassami foundationereeratta aammattaarlu concealerilereerluta isikkoq aserortarami. Taamaammat isikkoq aserussanngippat aammattaarlu maanga nakkaasoqarpallaassanngippat annikitsukkaarlugit qalipaatit ilaqqillattaartassavagut. Qalipaatip siulliup inissisimaffissaa aalajangikannereerpara. Uanga isumanni isinnut tulluartoq imaluunniit isima ilusaata tulluarisaa angoreerpara uanga isumanni. Taava tullinnguuppoq børsteq ilanngikkaluarlugu arriitsunnguamik akulerussuuteruusaarlugu una qalipaat. Ammalortuliulaannguartassaanga aammalu titarniliulaannguartarlunga. Annikitsunnguamillu una børsteq qummut ingerlatilaannguartarlugu. Aamma una maluginiagassaraarsi børsteq sortaatigut paarinerlugu. Naaffiata nalaatigut paarigussiuk isersi imaluunniit amersi naqippallaassanngilarsi. Sapinngisamik naaffiata tungaatigut paarisassavarsi taava amissinnut naqippallaannginniassagassiuk. Qalipaammut taarnerulaamut ingerlaqqitsinnanga blenderut allatigulaannguassavara, tassaavorlu Morphe E23. Nalinginnaasumik blenderutit marluk atortarpakka, qalipaammik inissiinermut aammattaarlu sinaatungai akulerussuulluaqqilaarnissaannut. Maannakkut pudderi pressigaq atulaannguassavara, unaavorlu Wet n Wild Photo Focus Pressed Powder. Maannakkut isikkua akulerussuulluaqqarsimarpalaaraluarpoq, kisianni takutilaassavara qanoq pitsanngoriaqqissanersoq. Qulaatunginnguanut maanga akulerussuusseqqilaannguassaanga. Neriuppunga assiliiviup takutilluarsinnaassagaa, ingerlaannaavissuaq sinaatungaaniittut aatsaat iluamik akulerussuulluaqqalerput. Maannakkut qalipaammut taarnerulaamut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Maannakkut una Burnt Orange atussavara, ataatunginnguaniittoq qalipaat. Una. Taavalu børsteq siullerpaamik atornikuusara tigoqqeriarukku. Maannakkut qalipaat maaniitinnerussavara, tassa imaappoq isumanaaffiata tungaanut. Una qaamanerpaaq qummut qaangernianngilara, kisianni ataaniitinnerulaannguassavara. Takusinnaavarsi isumanaaffianiittoq qalipaatinik imaqarneruvoq, tassa imaappoq qalipaatai ersarinnerupput isumanaaffianiittut. Taannalu anguniarpara. Annikitsunnguamillu børste qalipaammik ilaqqinngikkaluarlugu qalipaammut siullermut akulerussuutilaannguassavara. Eqqaamallugu qummut qaangernaveersaassavarput taanna qalipaat siulleq. Annikitsunnguamik taanna qalipaat atorpara, immaqa naggammik isumanaaffiata tungaaniittut taarsaqqilaannguartuugukkit, maannakkut Rustic atussavara, una sukkulaataasaq kajortoq. Maannakkut mianersuutigissavara una børste torsulaarami, tassa blenderutitut tulluarami, kisianni suli taanna børste atorlugu isikkumik sanasoqarsinnaagutsoormat taamaasiuinnariaruma. Mianersuullugu isumanaaffiata tungaanut tarnussuutissavara. Piumagussi smokey eyesiliorsinnaavusi imak, qalipaat una taarnerpaaq uisoreersaassi tamaavia taassuminnga qallerlugu qalipaammik. Manna. Taava taamaasillugu isikkoq smokey eyesinngussaaq. Tassa uisoreersaat tamaavia taarneq qummullu isip peqittarfiata tungaani qummut qaammariartuaarluni qalipaat. Qalipaatit ukua atukkama inissisimaffissaat naammassoreeriarakkit, taava eqqarsarpunga naggammik qalipaat siullerpaaq atornikuusara Orange Soda, tigusiffigilaannguassavara børste taannaasiit atuinnarlugu. Taava naggammik maanga inissisimaffiannut ersarissaalaaqqissaanga. Ukua qalipaatit atukkakka tamarmik akulerussuulluaqqinniassammata. Taamaasilluni isima aallartiffianiit naaffiata tungaanut taarsiartuaarpoq. Aammattaarlu saniatigut qummut aamma qalipaataarukkiartuaarluni, tassa akulerussuulluaqqarsimarpalaartoq anguarput. Ataaniittut piniarneranni børstit mikisunnguit imaattut atorlugit pitsaanerpaarpaajuvoq. Blenderutit atussagaluarutsigit aamma eqqumiippallaalersinnaammat, tassa imaappoq qalipaatit maanga ataanut pitittoorpallaarsinnaagatsigit. Taamaammat siunnersuutigissavara mikisunnguit imaattut atoqqaassagisi. Taava isima naaffiata nalaaniittut taarneroriarmata assinganik ataani taamatut iliussaanga, tassa maaniittut isima naaffianiittut taarnerortikkusuppakka, taavalu akulerussuulluarneranni maanga qaammartikkiartuaarlugit. Isikka matoqqatippallaarpasitsikkusunngilakka, kisianni ammanerutilaalerusuppakka, neriuppunga paasinartoq. Aallaqqaammut kajortoq taanna kingullerpaaq atornikuusarput tigusiffigilaareriarukku. Taavalu isima ataani qalipaat una qummut atatilerlugu. Maannakkut Burnt Orange tigusiffigilaannguassavara, taavalu uunga kajortumut taartumut akulerussuutiutigalugu isima qeqqata nalaanut tarnussuutissavara. Matsini tassa qillinngitsuni atuininni qalipaat kingulleq atussavara tassa orange soda. Siullerpaaq atornikuusara uterfigilaannguassavara. Taavalu naggammik ukua qalipaatit akulerussuullugit. Blenderutiguara sumik ilaqqinngikkaluarlugu imaluunniit arlaannik ilaqqinngikkaluarlugu akulerussuussissaanga. Piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu akulerussuuppakka. Isikka taninneri tamaasa qillalaartatalertuaannaavippakka, taamaasiuinnassaangaasiit matsiinnavinnik atujuittorujussuuvunga ila. Taava qanortoruna. Una bronze atussavara qalipaat inussannik tarrorsuutiinnarlugu. Una nakkaalaarnikkaarujussuuvoq mianersuutilaassaaq. Qillalaartut atorniarlugit malugisarsimassavarsi, børstimik tarrussigaangassi ersarippiarneq ajortut, kisianni inussassinnik tarrukkaangassigit ersarinnerpaasartut. Taava taamaammat qillalaartunik atussagaangama, atoraangama inussakka atortuaannarpakka ersarinnerpaaq angorusullugu. Kusanartorujorujoq. Isima-ataaniittut annikitsumik ilalaannguarpakka imaluunniit ilanngutilaannguarpakka. Isima aallartiffiarpiarpiaaniittoq ilannguteriarukku unalu atussavara Glistening qillalaartoq qaamasoq. Taamatut aasiit inussannik tarrorsuutiinnarlugu. Qillalaartut tarrorsuutereeriarakkit naggammik blenderutiga tigussavara. Så, isima illua pilaariarlugu uteqqilerpunga. Mascara una qaqortoq panersernerani immaqa loose face powderit piiariarukkit. Ilaana malunnartorujussuuvoq perorsisimasorujussuusoq. Maannakkut amera imaluunniit kiinara settersinnaanngorpara. Taamaasilluni loose face powderit, bronzerit singorsaatillugit foundationimut imaluunniit amimut aatsittuuseqqissavai. Isima aallartiffianiittut Temperamik highlightissavakka. Anastasia Beverly Hills suleqatigalugu Amrezy highlighteri tigoriarukku qalluma ataatunginnguaniittut aammalu ulussama qulaatungaaniittut highlightipallalaassavakka. Singorsaamut akulersuutiutigissavara. Maangalu ulussannut ilanngutigutilaannguarlugu taava qungujukkaangama siumut isigigaangama highlighteri isigineqarsinnaaniassammat imaluunniit takuneqarsinnaaniassammat. Singorsaamut atornikuusara børste tigoqqippara taavalu naggammik akulerussuussilaannguarlugu. Taava imanna kiinarput aalatittarnerani highlighteri takuneqarsinnaaniassammat stregeqarpasiganilu tassa titarneqarpasigani. Kusanartumik akulerussuuteqqarpalaarniassammata. Suu. Mascaralaariarlunga, liipilaariarlunga uteqqilerpunga. Halai. Nå. Okay, uteqqiinnaqaagut. Uigaana reserverinikuugami restaurantimut daterfissatsinnut, taava piffissaq sukkalaarlugu taavaana nalunaaqutaq taamaassasoq tuaviinnaavissuaq introleriarlugu ingerlapallakkama eqqarsarlunga. Okay, ajunngilaq aamma datereeruttaluunniit outro tassa naanilerumaarpara ajunngilaq. Neriuppunga iluamik nassuiaasimassallunga, assut tuaviutsaqqallunga immiussigama sapinngisamillu ataasiaannarlunga nassuiaaniarsarigama imatuunngitsoq kukkuguma uteqqipallak. Taamaannaveersaarnermik neriuppunga ajunngitsumik paasinartumillu nassuiaasimassallunga. Kisianni tassa videoni arlalinni takutittareernikuusanni assingusorujorujussuupput ukua akulerussuussinermi teknikkikka tassa iliuseriaasikka. Neriuppunga uani videomi aamma arlaatigut ilikkagaqaqqilaarsimassasusi. Eqqarsartarlungaana qalipaatigissumik sanassallunga nuannarisorujorujussuuara, kisianni imannak ataatsimut isigissagaanni anineq ajorpunga qalipaatigissorujorujussuarnik atorlunga. Imaluunniit kafeeriarnikuunngikkunarpungaluunniit qalipaatigissorujussuarnik atorlunga. Taamaammat immaqa naturaliorpalaarnerulaartunik sananerusaleruma ila. Aammalu eqqarsarpunga cut crease-iliorneq tassa imaappoq nutaamik isip peqittarfiani sananeq concealerimik. Aamma taanna ilitsersuusiaralugu sanajumaarlugu. Ilumoortumik piffissaqarpiarunnaarnikuugaluarlunga kisianni YouTube unitsinnikuunngilara, taamaammat qujanarujorujussuaraasiit utaqqillusinga, maniguullusi utaqqillusingaasiit suli tamaaniikkassi. Instagramimi malinnaalersimanngikkussi malinnaalerniarisi, tassani qalipaatigissorpassuit ikkuttarpakka, amerlanerpaarpaat immiunneq ajorpakka, piffissarujussuaq atortarakku taava aamma takorloorsinnaagakku killorneri aammattaarlu video takissusissaa, takisoorujussuunissaa takorloortarakku, taamaammat toqqaannartarpara immiutinnginnissaanut. Aamma qalipaatigissorujussuarmik saakkaangama fantaseertorujussuusarama tassami soorlu takorluuisorujorujussuusarama qanoq isikkoqassanersoq taavalu fokuseertorujorujussuusarlunga. Taamaammat ilaatigut toqqaannartarpara immiutissanik. Kisianni ilumoorpunga arlaannik takutikkussuataarpara qanoq nanuliortarnerlunga, qanoq qalipaatigissunik sanasarnerlunga eqqumiilaarsinnaasunik. Taamaallunga piffissaqarlualeriaruma immiutikutsorumaarpakka maannakkut. Ajornaqaaq ulapinnermut, piffissaqanngikkallarpunga taamatut takisuuliornissannut. Ajunngilaq, unnuk naanialissavara imaluunniit una video naanialissavara. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Okay. Okay. Qallukka. Qallukka taavalu foundation, contour, concealer. Nå. Okay, aatsaat. Foundation, concealer, powder. Tamakkua pereerpakka. Okay, ajo. Kalaallisut oqalussaanga. Qangali immiussigama naamik oqarloqqajaavunga. Okay. Ullumikkut akulerussuussinermut. No. Ja, okay.